L'indispensable Monsieur Jean-Pierre, chroniqueur mondain. Nous voici donc à pied d'œuvre, l'année touche à sa fin. Un peu partout, c'est l'heure des bilans et je ne voudrais pour rien au monde manquer à mes devoirs envers vous en passant sous silence les quelques travers dont je suis coutumier dans ces chroniques que le monde entier nous envie. C'est vrai tout de même que nombreuses sont mes tics et mes petites manies quand ce ne sont pas plus gravement encore mes obsessions. J'ai par exemple cette fâcheuse habitude d'en remettre des couches sur la relative indigence de mes moyens, sur l'extrême austérité de mon cadre de vie, ce dont, sans aucun doute, et comme on dit dans le peuple, vous n'avez strictement rien à cirer. Et que dire de cette sotte présomption que j'ai de toujours insister avec la plus extrême lourdeur sur ce prétendu bon vieux temps qui n'est, si j'y réfléchis un tant soit peu, que la ridicule et bien vaine nostalgie de mon enfance et de ma jeunesse. Comme si j'étais le seul à avoir été un enfant et un adolescent, comme si ce bonheur passé pouvait en quoi que ce soit vous intéresser. Et puis, n'est-ce pas, de loin en loin je vous parle d'amour, je joue au petit professeur en vous détaillant par le menu ce qui me semble bon en cette matière et quelle attitude avoir dans telle ou telle circonstance. Et ce n'est pas tout. Derrière le sérieux de mes discours, il m'arrive de me laisser aller à vous titiller la libido en évoquant à mots choisis et l'air de ne pas y toucher ce que, je le sais fort bien, je devrais garder par devers moi. Oui, je suis un tantinet fétichiste. Je n'aime rien tant que d'imaginer ce qu'il y a sous les jupes des filles et des femmes, ces mystérieuses et perverses créatures qui font rien que nous faire tomber en tentation et ne pas nous délivrer du mal, bien au contraire. Amen. Tout cela pour que vous compreniez à quel point je suis conscient d'être parfois bien présomptueux, de vous faire avec tout de même, vous ne pouvez manquer de me l'accorder, le talent consommé qui est le mien, des leçons de morale, de philosophie, de conduite amoureuse, quand ce ne sont pas des cours de sciences naturelles ayant trait aux mœurs érotico-maniaques des escargots. Oui, je le confesse, je ne me prends pas pour n'importe qui, et il m'arrive même de penser qu'il restera de moi autre chose que quelques dizaines de grammes de cendre, s'en allant au gré du courant de telle ou telle rivière. Je n'ai pas encore réfléchi à la question, mais tant que j'y suis, et puisque cela semble vous préoccuper, il me paraît que la scène, ce serait une bonne idée. À moins que, selon un de mes vieux rêves, l'une de vous ne prenne dans son sac à main, à côté de son rouge à lèvres, de sa poudre de riz et de sa petite culotte de rechange, de dentelle noire de préférence, les maigres restes de mon indispensable personne, et ne s'en aille les disperser sur la pelouse du vieux stade Maracana, où je me suis vu tant de fois inscrire un but de légende sous les clameurs et les ovations de ces 200 000 spectateurs. Et parfois, me laissant aller davantage encore à mes rêveries, je ne puis m'empêcher certains soirs d'évoquer le jour fatidique de mes funérailles. Et là, je me complais à imaginer les visages baignés de larmes des femmes et des hommes qui auront eu l'immense privilège de me connaître, voire de m'aimer. J'entends les commentaires dits à voix basse, le discours d'adieu que celle-ci ou celui-là prononcera devant ma dépouille, et le long cortège écrasé par la douleur, se dispersant par petits groupes avant de se retrouver dans un de ces cafés que j'aurais aimé pour y boire, se saouler la gueule et finir par rigoler au souvenir de mes facéties. Voilà comment je suis, braves gens, et voilà de quoi je vous nourris et vous abreuve sans vergogne. Soyez sympas et ne me jetez pas la pierre, je finirai bien par m'arrêter de dégoiser, rassurez-vous. Et faites-moi plaisir, vous ou vous, là, loin d'ici, dites-moi que vous me regretterez, ce serait bon pour mon ego. Allez, je vous laisse et je vous souhaite un joyeux Noël, un chouette réveillon de Nouvel An et à l'année prochaine, même jour, même heure.